Ándale, sabrosito, sabrosito, qué bonito. Oye, qué sabor, qué sabor. Ándale, saludando a la amiga Josefina, sí señor. Dice, aquí desde Denver, de California. Ándale. Eso. Agoniza, sí señor. Hasta ahí nomás, damitas y caballeros. Bueno, pues hoy les tenemos por acá nada menos y nada más que los micrófonos. Hoy vamos a complacer con un temita más que nos están solicitando la señorita quinceañera. Pero antes de eso, hoy queremos dar este micrófono nada menos y nada más a Lupita Isidoro. Hoy, bueno, pues la prima va a decirles unas palabritas por acá, nada menos y nada más, hoy en este día, Así es que vamos a darle micrófonos y pedimos un poquito de atención. Así es que vamos a ver hoy en este